Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Lub sij no peb nyob rau ntawm no no ces peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau ntawm hauv peb lub zog no lawv mus ua zog coob tshaj plaws li no yom. Xws li nej pom ntawm no lawv mus coob tiag tiag li, lom zem tshaj plaws tsoom phooj ywg sawv daws. Lawv mus ua zog tas kho siab tshaj plaws li. Xav xav nrog lawv mus ua zog li thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Lawv caij lub tsheb no ntag. Lub tsheb no tes yuav mus ua twg lub tsheb no na? Lub tsheb no tes yuav mus Npab Neeg los Kuam Neeg tsis paub tias Haiv Foom dab tsi. Peb saib saib lawv mus, soj mus saib. Ub, lub no. Lawv mus coob tshaj plaws lom zem tshaj plaws lawm, xav xav mus thiab na. Xav mus tshaj plaws. Peb Hmoob toj siab tau muaj plaub tsib xyoo rau xya xyoo rau tom ntej no lawv kuj tsis mus ua liaj ua teb, tsuas yog mus hais mus ua dag ua zog lossis mus ua hauj lwm nyob rau nraj nroog lawm xwb na. Ces lawv yuav yam tias yuav xyaum hloov pauv lub neej yam li uas nyob rau sab teb chaws Amelikas lawm yom. Ces tam sim no ces liaj teb ces lawv yuav muab tsau zuj zus, ces yuav mus nram nroog yuav mus ua hauj lwm lawm na. Xws li nej pom tej no, Hmoob mas mus coob tshaj plaws na. Peb sim soj zoo zoo saib tsawg tus, saib tsawg tus. Suav saib tsawg tus na, npaj siab soj na. Coob tiag tiag. Ib tug na, ob tug, peb tug, plaub tug, tsib tug rau tus yawm uas tab tom sawv ntawm no na yom. Tsib tug rau tus yawm nkag tab tom nkag plaws no rau hauv. Tsib tug na yom, lawv mus ua zog tag. Cov txiv neej mus ua zog tag huv tib si no tsoom phooj ywg sawv daws. Tshuav cov poj niam nyob tsev zov vaj zov tsev xwb. Plaub tsib xyoos rau yav tom ntej mas tej zaum yuav cov poj niam yuav mus tas thiab lauj, poj niam yuav mus ua zog tas tib si thiab na. Tseem tshuav ob peb tug thiab na, tseem tshuav ob peb tug tseem yuav tab tom tuaj thiab tab tsis tau tuaj txog li. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib ob hnub saum no xwb ces kuv yuav mus thiab lauj. Kuv nyob los nyob hauv vaj hauv tsev los twb tsis muaj dab tsi ua thiab na yom. Ces kuv yuav mus ua hauj lwm rau nram nroog thiab, mus nrhiav hauj lwm nram nroog ua lawm xwb na. Ces nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho yam tias txawm tias kuv yuav mus rau qhov twg los nej ho pab txhawb nqa rau kuv thiab yom. Tab tom tuaj. Lawv maj maj kawg li na, maj maj kawg li thiab. Lawv twb muab qhov rooj kaw kiag rov qab qhib lawm. Twb tsis yog cov no thiab na. Tsev tej pab me tub me nyuam nyob li no nyob hauv vaj hauv tsev nco txiv. Saib saib lawv tej txiv mus ua zog tag, ntshe kuv yuav mus lawm thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv yuav mus caij lub tsheb no thiab na, yog hnub twg kuv mus na. Lub tsheb no yog lub tsheb uas mus ib teg tawm plaws puag nram qhov chaw ua zog na. Qhov chaw ua zog ces nyob qhov twg ces caij lub no ces mus txog ntua qhov chaw kawm ua zog lawm na. Lub tsheb no mas tsaus nti lawm, tsaus nti kawg dub nciab li, tuaj sab hauv thiaj li pom sab nraud xwb, tuaj sab nraud mas pom dub nciab ib yam li dab tsi xwb na. Na, tuaj ib tug txog ntawm no thiab. Tus no yuav npaj siab mus thiab na tus no. Muab tso kiag hauv na. Cov poj niam los nyob ntawm kev no saib tau kho siab tshaj plaws mus lawm lawm. Mus lawm. Mus lawm tiag tiag lauj zaum no na. Zaum no mas nej cov txiv mus ua zog tag lauj. Yog, mus mus los ces tau niam yau na. Ib leeg coj ib tug niam yau los ces nej yuav nyob kho siab qhuav yom. Tab tom mus coob tshaj plaws li. Lub tsheb loj, kuv tseem mus thiab hos. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, ces peb los saib li no xwb os. Ib ob hnub no xwb kuv twb yuav rov qab mus nram nroog thiab mus ua hauj lwm thiab na. Ces nej pom kuv mus ces nej pab txhawb nqa rau kuv thiab, pab txhawb txhawb rau kuv thiab na yom. Ces lub sij hawm no ces peb los ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj thiab na yom. Cov no yog cov niam tsev uas cov txiv mus ua zog tag nrho ces lawv tuaj nyob rau ntawm no xa lawv cov txiv tuaj ua zog thiab tuaj saib lawv mus ua zog no na. Ces kuj yog qhov kev tu tu siab thiab tias txiv ncaim niam, niam ncaim txiv mus ua dag ua zog nyob rau puag nram nroog ces yeej yog ncaim zaum no ces yeej yog txog lwm xyoo mam li tau rov qab los sib ntsib sib tham lus ua ke nyob ua ke li txhia zaug lawm na. Ces sawv daws kuj nyias ua nyias siab li xwb. Ua, maj mam ua.